Ya, tabi peninga. Aaa selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enti nadai penanggul ke berat ke enda alih diseliahka. Nyadi. Anang irau, kita ke duduk ba ruai aku dia. Aku arap ke nadai agi meh utai ke enggai nyadi, utai ke ngachau aku ke ka becherita ke kita ngambika bisi dinga kita tiap hari. Pia ku aku. Nya kebuah aku baik kena mayuh siti pan pama meh dikenatai ke tiap hari ngambika. Bisi kena kitai ninduk kediri. Aaa nya ke ba penemu aku deh. Nyadi ke sekali tu peninga ngambi kena entu lama enda muai masa tauka peluang kitai aku terus enggau cherita ka dek kenatai ka aku ngagai kita pagi tu. Au nya nyau enda entu berapa ba aku ditu. Nyau udah beberiah ujan. Enti iya bangat mega enda ulih aku becherita laban enda dinga kita. Nyadi ngerumban tu. Au nyadi penatai aku pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 cherita Gisang tu deleka ka aku naka Gisang ke udah ngenatai kediri ba rumah Raja Remaung. Raja Remaung tu iya ke ngempu rumah tu. Nyadi iya ke benama Raja Bukit nya, nya meh Raja Remaung nya. Nyadi semua bukit dia nya iya magang nguasa nya. Sida serumah dia pan iya magang nguasa iya. Enti Raja Bukit tu udah bejako nadai siko orang dia berani ningkah tauka ngelaban jaku iya nyakal penemu iya. Nya kebuah Gisang tu ulih debai Dayang Lanji niki. Enti enda pia udah dibunuh orang bukai laban sida tu nangika Raja Bukit utai nya debai Dayang Lanji debai menyadi iya. Nadai jaku sida iya. Nyadi malam kenu ku cherita. Gisang lalu tinduk ba ruai deberi Dayang Lanyi puak kumbu. Endang baka ngelama tu, duku udah disediaka ba dada iya, enda diselitka ba sarung. Taja pia nemu duku nya enda tetelihka Raja Bukit. Enti nitih utai ke cherita ke Dayang Lanyi, tang nyamai meh kitai ari ke nadai besedia ke utai ke baka nya. Pia deh ko. Ati tudah gisang. Nyadi nama deh tak tinduk meh gisang nya dia ukai tak tinduk nyamai ukai tak tinduk jenak laban endang semampai bejaga mayuh enggau utai deka nangi. Iya penda nemu orang setak ulu setak ili nemu kada ka meda iya. Nya kebuah mayuh enggau utai ke nangi. Iya ka siku aja temuai ngenatai kediri ke iya. Lebih agi enti Raja Bukit nya datai. Nya utai ke dikenangi ke amat. Iya enda sigi nemu Melaya dibunuh Raja Bukit laban pala nya udah bisi dipeda iya ba nya. Tang iya enda naban ke pala nya ngapa, sagi agi pala orang ke munuh bini nya empai ulih iya. Pia deka runding kebuah anak ti pulai. Iya enti orang bukai dipelaba ka aku. Enda ibuh orang bukai kitai meda pala pala Malaya nya dia. Kada enda pala Malaya nya aja taban ke churi malam ngerari kediri. Tiang iya tu taja perita Raja Bukit nya kering tegal enggai telih. Iya enda pu. Enda lejo enda mantul. Endang sigi ati ka balas sigi dikembuan bisi ba iya. Peda kita orang ke berani kelia enda ngira nya antu jelu. Gisang tu kitai mensia tu. Tang iya ngembuan pemerani ngelaban antu. Antu meh nya deh remaung. Nyadi kenu ku cherita tak tinduk meh dia semalam-malam. Nganti Raja Bukit ke datai. Tang Raja Bukit nadai ke datai malam nya. Nyadi tawas ari endang baka ke ngelama tu sida iya nya tadi. Tak nadai nadai sida serumah tak nadai nunga gisang kia. Mayuh orang laki ke kering ari sida ulu sida ili. Tang menyelai ne sida nya tak berandau betunga pangan diri aja nadai nunga gisang ke ba ruai Dayang Lanji. Nyadi chukup maya anu makai kenu ko dia ba Dayang Lanji meri nya makai. Nyadi gisang bisi enda berandau nanya lama mat ga menyadi ditu bejalai dik madah 2-3 hari. Pia deh ko gisang bejako enggau Dayang Lanji. Enda endang sigi amat 2-3 hari tu baru 2 hari udah deh. Laba aku. Enti nadai datai siang hari pegila, malam engka sigi datai. Sigi datai. Enda kala iya lama deh. Pia deh ko menyadi iya nya tadi. Enti aja meh enti deka betemu iya. Pia ga ko Dayang Lanyi. Tau nyadi iya enda sigi nganti aja. Nyadi maya ke nganti dia ati enda nemu nama utai ke ba runding iya. Mayuh amat utai dikenangi. Lebih agi enti. Gisang tu iya enda telaban ke Raja Bukit nya. Tentu orang bukai penyu besaup ke iya magang dia pama Raja Bukit nya udah ngangau. Aaa nya ko runding iya dia tang taja pia enda gia mantu anti iya aja. Nyadi kenu ko malam siti iya petinduk baka ke dulu agi tu. Nyau kedua malam iya dia. Peninduk iya endang baka ke ngelama tu, duko iya endang disintak ilang iya nya engkah ba dada. Nyadi baru ka ngelelap kediri meh mata iya nya tadi kenu ko cherita dia meh ngasai ke utai tak lain munyi ke beguntul utai ke datai balat bedegum utai pama penegap rumah orang nya. Rumah sida Raja Remaung kati ku enda tegap. Tegap nya dipeda iya. Tang maya iya nya ke datai menua asai ke berenyang dep pelaba ke iya tu meh iya ke dikangau ku orang Raja Bukit dep pelaba ke aku. Pia ne ku iya. Enti tu amat iya mati meh anu mensia tu. Enda alah laban ne tu. Pama ga. Aku belaban enggau munsuh ngelama tu. Nadai entu nyamai munsuh. Enda kala ngasai ke utai beketu. Utai tu nyau asai ke begilik magang. Endur penatai iya tu. Enti tu iya, pia deh ko Gisang deh. Bejaku kediri nya dalam ati iya. Maya ke tinduk. Ukai tinduk nya deh. Nganti. Laban ati ke takut. Amat buntau iya udah dua malam ngaga diri empu bekenya. Nyadi enda lama udah nya, nya baru iya ninga redup kaki orang ke nengah tanyu. Amat pala laban tanyu sida tu ukai nya sengapa deh. Tang redup nya amat balat dinga iya. Uhh apu pia ku Gisang mati aku tu lagi enti nya tak lalu tak mantap meda aku ke ditu. Pia deh ku Gisang. Nyadi Gisang lalu. Besedia jari iya enda nyau ari ilang iya nya tadi. Kenu ko. Laban ka meda bekeni gaya orang nya. Enti tak sekali tak lalu mantap sigi disilat iya laban iya endang udah sedia amat ngadang amat. Nyadi nama deh dipesuk ke iya pua kumo iya ke diberi Dayang Lanji tadi. Endur iya nyeling Raja Bukit nya ke datai. Sekali meh tak semak selentang ruai sida iya dinga iya tak bisi masuk ngagai ruai tama ngagai ruai kiya ari tanyu. Apu iya metu. Pia deh ko ati Gisang den. Nyadi kenu ko mata iya tadi udah tebuk iya puak kumbo jari iya lalu megai ilang nya tadi. Tan naka meh nya besedia amat kenu ko cherita. Laban tak tama meh Raja Bukit nya tadi dia meh merening utai ke dibai Raja Bukit endang pala ga. Pala Raja Bukit tu begiga ke pala. Tang menya meh sekali datai sigi ke bai. Kait ke enda jauh ari nya ga ngimbai nge pala Malaya deh nya. Pala kira kira bini Gisang nya tang empai jadi maya nya baru udah tanya kenu ko. Tang kait ke ngimbai nya. Apu pia deh ko Gisang. Tu meh kereja. Mensia tu ngelama tu nadai kereja bukai. Nyau kereja ka bebunuh ke orang kitai mensia aja. Enti tu enda dibunuh mati punas kitai mensia laban kereja raja bukit tu. Tang ka aku munuh nya pendiau nya bangat kering amat. Ukai tak tangkup aku nya. Pia deh ko Gisang bejaku dalam ati iya kediri aja. Nyadi ati Gisang ke ka ngelaban nya tadi angka nyau udah puda eh pudal pudal puda ku kitai ne nyu udah kira baka lembau nyu ka mantul mantul asai iya. Lebuh iya ke meda pengering raja bukit nya aruh iya. Dayang Lanji madah nya enda alah pantap kering tegal pia deh ko. Tang iya nyau berunding ke pala Melaya nya bisi ke dia. Ukai nya aja mayuh pala bukai terkait ke dia. Hah. Tuju aku tu kitu endang sigi ka ngiga orang ke munuh Melaya. Enti aku tak nikal pechuma nya ari rumah aku udah madah diri baka nya ngiga utai kena temu. Nyadi enti aku nikal, malu nal utai nadai da peda debai aku. Pia ga ko runding mayuh nal utai ke ba runding gisang tu. Enti iya kitai mensia. Nadai entu mayuh runding da pelaba ka aku. Kitai nemu remaung tu ukai kitai mensia tu. Remaung tu kira entu deh. Nyadi iya tu nya udah ngenatai ke empu ba utai ke digiga iya. Enti iya nikal berapa jauh nya tadi kadai nemu mulai kediri deh ila deh. Au nya ko. Nyadi tat-tat ke aja meh dia. Nyadi leka kitai gisang ke berunding ke pengering raja bukit nya. Kira enda entu alah iya tang taja pia iya enda mantul. Diatu kitai nyau ngenang raja bukit ke baru datai tadi. Kenu ku cherita datai raja bukit nya tadi iya lalu merening utai ke ba ruai nya. Peda tak bisi orang tinduk tak bebungkul apus ngena pua. Iya enda ibuh ke nya. Nyadi raja bukit tu enggai engkah ke duku iya ba ruai dia laban bisi orang. Takut ke orang nya nemu iya enda ulih bunuh enggau duku bukai enggai ke orang nya nyilih duku iya. Nemu runding nya. Raja Bukit tu. Angka bisi kala kini ninga rita orang, angka nya kini iya tu nemu utai ke bekenya. Ari nya kenu ko duko iya enggau sangkuh endang debai iya pulai ke bilik enggau Raja Bukit nya. Nyadi ati tudah Gisang endang sigi ka nukal nya enti nya dikait ke dia. Tang nya enda dikait ke iya lalu debai iya pulai ke bilik iya sigi enggai jauh ari duko nya. Kenu ko. Nyadi nama deh datai di bilik dia meh Raja Bukit lalu ngerak menyadi iya Dayang Lanji. Nyadi Dayang Lanji lalu dani Raja Bukit nanya sapa orang ke bisi dipeda tak gejuh-gejuh gali ba ruai kitai dia. Pia deh ko Raja Bukit. Nyadi Dayang Lanji nyaut, Eh, temuai meh nya. Aku enda mentu nemu tang meda orang ke datai kitu. Enggai ga ngasuh nya pulai neh. Iya ka niki kitu. Angka nya orang ke tesat ka ngenatai ke nempu kitu meh nya. Pia deh ko Dayang Lanji. Ooh. Rumah kitai tu enda kala ditiki temuai sengapa. Iya ke setemu aku, empai datai derumah ditu udah mati dibunuh bala kitai ke serumah tu agi sebelah tebing ai. Tang tu nama sida tu endang engkebut. Anang-anang nya munsuh kita enda tau enda bejaga ngemai orang niki sengapa kitu. Pia deh ko Raja Bukit bejako enggau menyadi iya. Nya enda meh aku nemu. Munsuh enggau ukai tang meda ika enggau ne niki kitu baik aku pia deka tayang lanji tang nya ni ku dik berunding enti iya munsuh kenu ku dik dik nemu agi dik teleba agi utai ke baka nya barang ku dik mah ku pia deka Dayang Lanji bejako enggau Raja Bukit nya kenu ku cherita. Nyadi malam nya Raja Bukit tak enda tinduk iya. Iya pansut ke ruai tama ke bilik bekenya belama-lama laban iya ka ngabas. Ka nemu orang ke tinduk ba ruai nya ngaga ulah ngaga hal tau kena enti bisi ngaga hal iya sigi tembu iya. Nyadi pia mega raja bukit nya ke tama pansut tama pansut tadi deh ukai te tama pia aja duku iya endang sigi semampai ba punggung iya enda leka ke iya. Iya ka berati ke orang ke tinduk ba ruai nya. Tang nyau semalam malam nya iya ke berati ke siku nya. Siku nya amat tak tinduk jenak nya. Nyadi nadai engkebut depeda iya tang meh gisang dini ka tinduk jenak. Sigi berati pamai datai ke iya tak lain gaya endang sigi engka alah gisang meh. Iya taja pe enda ulih telih laban duku gisang. Tang ni ni engka ulih gisang meh ngelaban iya. Pia deka ati gisang din tai nasib ga. Raja Bukit lalu empai bisi runding ka munuh nya. Nyadi nyu kepuas kenu ko hari siti laun Dayang Lanyi ngangau ke Gisang makai ke bilik. Laban Dayang Lanyi berunding enggau menyadi inya di bilik ti dulu. Nyadi Raja Bukit lalu bejako enggau Dayang Lanyi nyadi. Nya datai kitu da pelaba ka aku bisi tuju ke enda manah. Aku berati ke pendiau nya enda tau enda dibunuh nya. Tang manah guai munuh diatu awak ke dulu awak ke jinak. Pia deh ko baik kitai kerja baik kitai Nebas tengah laman kitai ke agi bisi tinggal babas ke mimit-mimit nya. Awak ke iya nyadi ngereja nulung kitai dulu. Udah nya baru kitai munuh iya ngai ke nadai tanda iya ditu. Pia deh ko Raja Bukit nya nyuka baka kulun meh nya deh neh baik ngereja dulu. Pia deh ko nya nya baru munuh iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Menyadi iya nya Dayang Lanji tak ni ko Raja Bukit aja. Iya ga ka munuh nya. Bunuh meh. Angai ke ditesal orang enti iya enda ngasuh. Angka nya amat munsuh. Tang meh Raja Bukit madah bedau. Laban ka ngemai iya nya nebas rumput ba tengah laman sida ke agi bisi nya. Pia deh ko bisi namu nama nya sigi ditinggal ke kini. Bisi utai bisi kayu mimit-mimit meh nya dia. Kenu ko nya, nya utai ka debai. Raja Bukit nya tebas temuai ke datai ke iya. Kira bulun ke iya ngambi ke bisi detanda detebas ulun deh nya baru munuh nya. Pia deh ko ati Raja Bukit. Nyadi sida iya enda munuh nya maya nya. Nyadi nyu pagi hari nyu udah tawas nyu udah badu Raja Bukit enggau Dayang Lanyi berandau nya baru ngangau ke temuai tama ke bilik ngemai makai. Nyadi endang baka ke ngelama tu debai makai nadai nadai ditagang nama utai ke bisi endang dasuh empa magang-magang. Manah jaga Dayang Bukit eh Raja Raja Bukit enggau Dayang Lanji ngagai Gisang. Enda iya enda nemu ati dua iku nya. Tang ati Gisang maya ke makai betunga enggau Raja Bukit endang semampai berunding bekeni ku mumpung pala iya nya. Pala iya ukai nya mesai pala bukai. Amat tak selentar kuang nya besai. Nadai nya lah dipumpung-pumpung meh kenya. Ari nya lama enda iya berunding. Udah gia berunding ke pala siko nya tak ngai telih anang ka mumpung munuh nya pun tusah ko. Iya nya majak ke berunding enda entu masuk asi utai ke disuap iya. Berunding bekeni ka munuh nya nadai jalai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Sehari hari nya nadai kereja meh sida iya laban nganti Raja Bukit ke ngemai sida serumah baum nebas utai ke bisi ba tengah laman dia. Ap ke nya ko runding iya enda nemu. Nyadi maya ke niki kemari manah enda ga pun bungai pun buah bisi magang angka nya ka tebas kini ka sembiang ka nya kini enda kita nemu tang tu nebas Utai ke ba tengah laman ke engka ke bisi nya meh nya kini. Nya tu deka dikerunding ke Raja Bukit nya. Kira meri tanda ngagai ulun meh nya. Nyadi nama deh udah meh kenyang makai lemai nya. Endang baka ke ngelama tu, Raja Bukit lalu nunga sida serumah iya berandau. Nyadi Gisang te enda mindah ari ruai sida nya. Nyadi Raja Bukit lalu bejako enggau sida iya, Nyadi pegila siang hari kitai ngemai temuai ke ba aku nya nebah setengah laman kitai ti. Ka meda gaya kereja iya. Anti iya udah temu utai nya ditebas iya. Bisi tanda kitai bisi disebut utai tu ditebas munsuh ke kitai aaa udah nya baru kitai munuh iya. Awak ke enda nemu diri. Pia deh ko Raja Bukit. Au Raja Bukit tu anti iya sigi ka munuh Gisang nya tentu lalu mati gisang nya. Tang nya laban ka bulun ke orang dulu jai akal Raja Bukit tu. Laban tu ukai puni tajo tu. Orang ke puni tajo nya baka iya ke lu ulih pala iya lalu pumpung nya puni tajo nya sigi lalu dibunuh iya. Nyadi tu temuai dek ngenatai kediri kiya. Tang sida tu enggai ditiki temuai ba rumah takut ke bisi pengachau. Ha. Nya utai ke jaga Raja Bukit. Raja Bukit tu ke orang ke megai sida ba menua nya. Ukai semina rumah sida nya aja, semua bukit dia iya ke bisi lubang remaung kenu ko seranga remaung dikuasa iya tu magang-magang. Besai kuasa iya tu. Au tu dipelaba ke angka enti baka menteri deh besai pangkat iya tu ukai megai siti Endul aja deh ukai megai siti bahagian deh aaa baka nya ku tu yah. Besai kuasa iya laban nyu seluruh bukit dia dipegai raja bukit nya kebuah iya nya dikangau ku orang raja bukit ba menua nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya udah baum enggau raja bukit ka munuh nya enti udah temu nebas pegila. Nya peda penyemak hari tu. Nyadi Gisang tu dai meh nadai nemu utai ke dikerandau sida raja bukit laban nya disetak din. Nyadi nama deh udah tembu berandau Raja Bukit lalu mulai kediri ngagai bilik iya empu. Nyadi iya pan madah ngagai menyadi iya Dayang Lanji uhh pegila baru kitai ngelempan pako nya iya ke bisi ba ruai kitai dia. Nyadi awak ke dulu meh beri makai manah meh nya sebedau ngelempan nya pegila. Pia deh ko Raja Bukit bejako enggau Dayang Lanji. Nyadi kenu ko cherita malam nya laban Gisang tu udah ngasai ke berapa malam diau dia sida iya pan nadai mega ka munuh iya nyadi nyau bisi nyamai mimit ati iya nyau ka ninduk kediri Gisang tu tadi. Nyadi kenu ko cherita maya Gisang ke tinduk dia meh betemu enggau Kumang. Kira Kumang meh indu ke nulung iya suba iya ke ari berengkah ari betemu enggau iya keterubah suba deh. Nya kira Kumang meh nya. Nyadi iya betemu enggau nya dalam mimpi lalu bejaku enggau iya Gisang nyadi pegila sida tu udah baum ka munuh dek. Ingat dek Gisang, utai ke disebut menyadi Raja Bukit nya ngagai dek endang sigi amat betul. Iya enda ulih pantap ngena duku dek nya enti enda duku iya empu kena. Nyadi berunding meh dek pegila bekeni jalai dek ka ngambi duko iya nya. Iya dek ko Kumang nya bejako enggau Gisang dalam mimpi. Nyadi sida iya ngaga dek baka kena nemu diberi sida iya makai manah meh dek. Nyadi pegila sida iya ngemai dek nebas nyempiang ke engka utai ke bisi ba tengah laman nya. Nyadi udah tembu utai nya dikereja dek nya baru raja bukit nya ka munuh dek. Nyadi dek enda tau enda bejaga pegila berunding manah dek. Bekeni ko gaya dek ulih ngambi duko Raja Bukit nya. Tang enti duko Raja Bukit nya udah ulih dik, baru dik telaban ke iya. Ti nya empai ulih dik, pedih dik ngelaban iya. Taja pen dik kebal enggai telih. Paman nya dep saup ke orang mayuh. Enda mentu nyamai. Pia deh ko. Kumang nya sema dek ulih lari. Pala Malaya enda ga ulih taban ke dek. Nadai ga guna dek datai kitu. Nyadi malam tu dek berunding kediri empu nyilih bekeni ko ka nyilih duko Raja Bukit nya. Pia deh ko Kumang bejako enggau Gisang dalam mimpi. Nyadi kenu ko cherita. Gisang lalu Dani. Dani iya tadi iya lalu enggai tinduk. Laban iya berunding pan enda menemu. Duko Raja Bukit endang sigi enda kala dileka. Nyadi nama deh pagi hari iya nyau nadai tulih ke runding bekeni ka nukar nya laban duko nya enda ditinggal ke teruai bai ke bilik. Enti ngambi nya ke bilik berupai amat ke iya. Nyadi maya makai pan duko Raja Bukit nya enda jauh ari iya. Nah peda kita besedia amat Raja Bukit iya pan nangi deh laban temuai sengapa nadai kala datai dia. Enti orang empai datai dia udah dibunuh orang, tang tu iya ulih ngenatai rembu kiya. Pama utai penguji ba rantau jalai. Peda nya kebuah tu sigi temu ukai orang sengapa. Nya ga Raja Bukit pan besedia, orang bukai pun sama meh. Nyadi kenu ko cherita tumu pagi nya Dayang Lanyi lalu ngangau Gisang makai ke bilik laban bisi pengawa sehari nya. Pia ne ko. Tang Gisang udah nemu nama pengawa ka dibai sida iya. Laban sehari tu meh penentu ari pengidup Gisang ulih bebalas ke pemati Malaya tau kena. Pia deka runding Gisang. Iya agi suntuk runding laban duko Raja Bukit sigi enda leka. Nyadi maya makai nya kenu ko cherita duko nya pan Nyu baka ke depan ko Raja Bukit nya belama. Ni bisi ari ka ngeleka ke nya. Nya nama udah badu makai dia meh Raja Bukit lalu madah ke sida serumah ngemai sida iya ba nurun ke tanah kira nebas utai ke bisi ba tengah laman sida betebas ke nya. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke betebas ke utai ba tengah laman. Mayuh menya kayu bukai ke memit ke mesai lengan iya ke mesai betih. Engka nya meka ditumbang ke. Iya ke ngachau buah sida dia. Buah nya ingat kita. Ukai musim buah pan bisi buah dia. Nya ke selalu nyadi ke tajuk Raja Bukit tu kena iya munuh orang. Peda kita. Nyadi nya dijaga sida belama. Enti deh ngambi iya ke dia. Enda deh mati makai nya. Laban kebuah pia deh udah datai dia nadai ibuh ditajuk-tajuk agi. Ulih empa deh nya enti deh ulih ngambi iya. Tang enti Raja Remaung tu, Raja Bukit nya udah ngemai pating buah nya ngetan iya, nya baka kitai ngetan umpan deh. Ti deh makai nya, aaa nya baru deh puni tajuk nama iya. Aaa baka nya ku tu tadi. Nyadi sehari nya Raja Bukit ngemai sida serumah iya nyempiang utai ba tengah laman. Nyadi kenu ko nya penebai sida iya temuai nya tadi. Nyadi Raja Bukit udah nemu nama temuai nya dipadah ke menyadi iya. Menyadi iya tu suba enda nanya tang lalu nemu nama temuai nya. Alit amat ga ati ba utai ke begitu. Dipelaba ke enda nanya pan nemu meh Raja Bukit nya nama iya. Sida tu kena sigi bansa antu ati ku enda. Nyadi nama deh sida iya lalu nurun ke tengah laman magang-magang. Nyadi, sepemanjai sida nebas deh, nebas nyempiang utai ba tengah laman. Kenu ko, paung pun buah magang-magang nya dia. Buah kapa ne pia miri ro ke mansau. Sebelah puchuk endang bisi belama-lama enda nemu punas, enda nemu ambih buah dia mansau belama. Tang meh kenu ko cherita. Gisang nadai tetenguk kebuah nya laban ati iya dua iti aja ka munuh Raja Bukit enggau naban kepala Malaya nya pulai. Nya aja ti keba runding. Tang iya agi berunding bekeni ka ngena ngambi duko Raja Bukit nya. Amat tak ngemakai berunding ke nya iya macham pengawa berunding ke nya nurun ke tanah pagi nya laban nyau suntuk amat hari sehari nya tembu nebah nya legi nya baru orang ka munuh iya. Pia deh. Ya. Ya, amat pama iya. Nyadi kenu ko berengkah sida nebas pagi-pagi. Mayuh diri ga besai, dik nemu besai endur sida nya dia. Utai ke udah tebas. Nyau lama kelama kenu ko cherita, utai nya empai tembu da tebas. Nyadi sida iya lalu ngetu tengah hari. Ngetu sida tu tengah hari tadi kenu ko utai nyampai setengah tebah. Nyadi udah ngetu beri sida makai manah ga. Aki kitai gisang tu suba nadai sida iya ngelak ke nya enda makai deh laban ngambi ke nya tegal agi nebas agi pia deh ko. Nyadi sida tu baka ka bulun ke iya nyau iya sigi dipajak dipajak sida nebas eh bisi pun kayu ke besai agi meh laban ke nyengala besai nadai ga dia. Buah ngan nyadi buah pun buah besai meh tang nya ukai utai ka tebas ukai utai ka dibunuh. Nyadi mayuh utai bukai ke ngachau kayu ke meh besai lengan nya nya kenu ko. Nyadi udah makai sida berengkah nebas baru dia meh sida dini madang utai ke balat gi kayu alu gisang nya dasuh sida ngambi ke jera iya sebedau dibunuh. Baka nya meh ngereja temuai ke datai kitu munsuh nya. Pia deka sida dia deh sama runding sida tu enggau Raja Bukit. Nyadi kenu ku cherita Raja Bukit laban sigi enggai jauh sigi berimbai enggau iya belama nebas berimbai seduai. Nyadi bisi meh ati Gisang nya ka nguwa ke duko ngagai Raja Bukit nya. Ingat ke jaku Kumang ingat ke jaku menyadi Raja Bukit enda tebunuh ke Raja Bukit ga. Enda gia nyadi ka nguwa ke nya. Nyau ke puas puas nya baru Gisang tu tulih ke runding. Kenu ko cherita nya. Nyadi ditebas ke iya datai ba kayu. Kira kayu kering meh kayu nya deh. Lalu ditempik Gisang ngena belakang duko kayu nya tadi. Terding reding mantap nya tak ngaip putus-putus. Apoh. Pia deh ko Raja Bukit nama duko deh tak. Enda tepantap ke kayu nya. Iih. Amat nadai guna tikau ke duko deh nya. Pia deh ko. Alu empai maya-maya. Empai bulih mendua tiga hari ngena. Engkami tu enda dansah. Ka iya betaun enda menemu tumpul ngedi nya nyau reding reding mantap kayu ke mesai nya. Pia deh ko Raja Bukit. Nya meh. Pia deh ko. Gisang bejako, Enda nemu jampat enda tumpul duko tu. Bisi batu pengazah kita? Pia deko. Gisang nanya Raja Bukit. Eh, nadai beguna ke batu pengazah kami ditu. Kapa enda ngudik nyereda reding. Kitu ke duko de nya. Aku mulas ke iya. Pia deko. Raja Bukit nah ati Gisang nyu keput-keput takut ninga iya ka mulah ke duko. Ka enggai Gisang nyua tai iya takut rangkal Raja Bukit nya ukai mesai rangkal Gisang kenu ko. Jauh besai ari rangkal iya. Nyadi meda iya enggai neh lapa deh beri kitu duko nya aku meda eh. Pia deh ko Raja Bukit enda alah kena. Tedambi iya meduko Gisang te. Tang pula sekia mata duko. Nya. Kenu ko peda da bekilung ah nyu baka butu itit. Depulas ke Raja Bukit nya. Meda baka nya Raja Bukit lalu nikau ke duko nya. Enda ibuh guna duko ke ngenyai ngedi tu. Pia deh ko Raja Bukit bejako enggau Gisang. Nyadi Gisang nyu puchat kelat. Laban nya udah nadai duko. Nya pamam tadi kena ngetan kediri tang duko nya dipeda iya depulas ke Raja Bukit udah nadai daya. Nya. Uji engku tu peda dek. Enda ibu du wa ke dek. Kayu ke mesai nya malu meda duko de nya. Kami enti nandang kediri ngagai menua orang enda ngemai utai ke baka ngedi nya. Pia deko Raja Bukit kasar jako Raja Bukit nya. Kenu ko cherita. Dia meh Raja Bukit lalu ngasuh iya nguji ke duko iya lalu desuwa ke Raja Bukit ngagai Gisang duko iya. Nyadi Gisang lalu nyambut duko nya ati iya lalu mupuk tuchum jam kitai nyau ga tuchum. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 12 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru enti bisi hari legi meh tauka pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe au subscribe kita au ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel sama channel aku nya. Bala bisi cherita da kenatai ka aku dia. Tang ukai cherita ke sama anang irau kita. Nyadi pengujung jaku aku meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa arap ke kita diberkat enggau penatai pemisi ti enda putus. Nya jaku berkat ari aku ngagai kita. Terima kasih. Nya aja.